Facebook lapen YouTube kelang kadokave subscriber lapen followers kadokave aphan sitame arni kangsam akardom. Non apor neli nanglitum aphan nangpaklang mate pini a-vlog abang lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum hako okri okhung, langroi along okri okhung asai ilitum klembom. Halabangso ahut okhung okri asai keklem-i ason sonni sonthom ilitum Karbi akhei atum non pusitame keklembom lapen ajaton ilitum along do, laso angbong pen ru ilitum kachinine abang aveji, ru krakdur, parlip, ru tuthap lapen ru langkong, la prekjam prekjam aru ilitum Karbi akhei atum ke-en do, laso angbong pen pini nanglitum aphan nangpaklangji sonni aru lapen koson apor koson ahutsi labangso ru mukha kepuji ma kedoji aphan la non neli dong, neli jirpo alanglitum nangpaklangpo, alangli nangpaklangpo kosonsi kedo ma ke. Labangso aru angbong pen nanglitum aphan nangpaklang kangtung ke lahenlo. Labang ke ru krak lo, lake kadokave sitame chini thoipi aju atum an sitame dubom sitame lapuson ajat abang kali, ladak kiri doji sitame labang ke inglong alangso langmek along kedo aru lo ru krak pusitame lapen adothu nanglitum aphan nangpaklangthu lake ru langpong pulo. Nanglitum lang tha ladak kirip po ave ajat ave sitame ilitum Karbi akhei atum hako pen sitame kedobom. Labangso aru langpong lake kai male ilitum Karbi akhei atum kedobom kali, kedo apor ke koson ma pulo tangte phre achiklo si doji, phre achiklo soksu lapen chubok papok roi ahut soksu roti dokdok apor halabangso ahut ejat achonghu ingrengji, halabangso achonghu kangreng kechenglo pulo tangte ilitum Karbi akhei atum labangso ru langpong kedo chengpo. Labangso ru langpong lake langpi ajo le kedoji kali, langso langmek alongsi doji, labangso langso langmek along kedo, halabangso ahut ilitum Karbi akhei atum non pusitame inglong ajo kedo atum kedobom la ru langpong pulo, nanglitum ta langpong ason apot. Lasi ladak asap kedoji adim semar chon ave, laphansi ru langpong pulo. Labangso ru langpong kedo ke akesar atum kachethan ateng pulote dap thom reji kechobat long, dap thom jongsi kechoklo pulo tangte lapu-an abang ke langroi kehon atum mate chekuma lapen kopine pine lason atum chobat-et dik pusi chethan sitame labang ke ahok kali ne kalang ne chinine lapen dap thom kechoklote labangso ru langpong abang ke parlin lap titik, pangbar alam langthak na ajoksi dolo pulote dap thom aphi lote langber anasi pangno rong titik pusi labangso ru langpong kedo akesar sar atum chethan. Sitame non abang ke lapuson abang nang kalidet tahai po. Ladak langso asap do, neli jirpo apunat kipadu dami aphan nanglitum aphan nangpaklang nang. Labangso ru langpong lapen ru krak kedo apor ke non ke kali sitame nanglitum aphan alomso nangpaklang chot apotsi pini aphan abang ke non la neli jirpo abang kedoji aphan ta kene koson ne kedo ru langpong kedo paklang tha. Oh, la langso lo. Lake lason arlong along kopine pangkep chok chokji. Oh. Lapu-an avelo ru langpong kedo ke, langso langmek alongsi kedoji apot lapen la ru krak abang ke lake thoipi ajo sitame do sitame haladak abang ke phongni phongthom di sitame la non abang ke epong vet inglong langso langmek ajo kedo ru krak abang lo lake. Ru krak hala keding labang epong vet phongni phongthom lason kepangdenglok atum ta dome sitame labang ke epong vet apotsi ru krak kirip ta ripre, ru krak lo sitame labang ke langso langmek alongsi lata dopo. Oh, lason along hadak le dunoi. Krak kedo ke lapu henlo. Ru krak lapen ru langpong inglong mate hako ilitum aphusar phisar atum langso langmek along kedo sonni aru pini a-vlog pen ajok nanglitum aphan nangpaklang ke. Lapu-an avelo, te kaprek apor, kaprek a-video pen le puthot chetong pulonang, pini aphan abang ke dome thakme, neli jirpo pen neli puthot nanglitum kadokave aphan sitame dome thakme.